Twakira. Twakira pasita. Kandi Kyonjo na Nyamwija mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Mukama asiimwe. Muriyo muriire gye? Mwije tushutame aha tureebe tugaaniire. Ni buhooro? Mazima ni buhooro pasita. Hey! Ngambira tureebe. Hati enshonga eyatureeta hati pasita nk'oku mbaire nakugambiire Otyo. Tuhikye Rutangaine twayenda tutandike orugyendo rw'okwombeka amaka. Mwatandika orugyendo nk'orw'abaana b'Israeli kuruga Misiri kuza omu nsi ey'endagaano. Mbwenu mazima nitumanya ngu orugyendo orwe tirwanguhi nikyo kyatureeta aha. Kandi waarukyenga, orugyendo waarwetegyereza. Kwonka mbwenu ngu ofune omukazi aba afunire ekintu kirungi. Ekintu eki ofunire n'ekintu eky'obuguzi buhango kandi bwingi munonga. Kandi nangwa n'ekindi, Baibuli neetugambira omuri omu Nfumu 5:15 nti ni kirungi kunywa amaizi agarugire aha iziba eri oyefukuriire. Hati iwe ekyo ekintu eki okozire kyojo. Kwerinda baaneiba kugira ngu oze kutaho oku n'oku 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 n'oku, okozire ekintu kirungi. Kwonka mugumisirize kuhitsya obu turahika aha runaku nainga shi aha izooba ery'emikoro, then ekintu kikaba officially kikamanywa gye omu butongore, hati mukatandika gye orugyendo. Hati mugumisirize kuhitsya aha izooba eryo ahu araabe omukyara waawe, Ensi yoona ekakimanya. Hati nambwenu reka tushabeho hamwe then mugyende tuze omu kutebeekanisa. Ka twecweze tushabe. Ruhanga Isheitwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera, nakusiima kandi nakwebaza ahabw'abaana baawe. Reeba okatandika omurimo murungi omuribo. Mbwenu ninkushaba nti iwe owaatandikire omurimo murungi obe niiwe waaguhitsya aha mbugiro. Nimmanya nti omu rugyendo rwabo harimu amabaare n'entsibo, kwonka Ruhanga wangye iwe omwesigwa, obe niiwe waabayamba kandi okaguma noobebembera obutoosha. Reka omwoyo waawe kandi n'obusingye oburengire okwetegyereza kw'omuntu bureme okubaihwaho. Butambure nabo kandi bugume nabo ebiro byona eby'amagara gaabo. Naabashabira embabazi zaawe n'omugisha okuruga ah'ori, bugume nabo hati n'ebiro byona. Amiina. Mbwenu ekyana eki nekifiire kyenyine eki ekyana nekisuru mazima akaranga ngu hati banza oreebe kacoojo mazima wareba coojo omwishiki waguma aine aha kwonka akaana nikagyenda kareeta akishiki oba nibuba kakaihire nkahi akishiki nikareeba nk'akaturume koona kari akazwire amaisho kakakureeba ebintu byangye kari aho koona kari kati haza nako kariyo nikaza kunyehisaahisa omu maisho. Kakati kakeruka mbwenu hoona nka oriya nawe mazima nakiira akasheshe naija kukuramusa ngu ni mukamwana wawe. Mbwenu nabwo ngu aije aije ati tatazaara nyowe nimbaasa nkateera ekiti ky'omu mutwe. Ngu kaza kaaba niko karikugyenda kati kaine otunanka turabire nk'aha kati ngu ogwo nawe n'omukazi. Buzima hoona shi akaba atakopire atakopire ahari Kyojo? Akareeba Kyojo, Kyojo ku aronzire omwishiki arikujwara n'ekiteeteeya kiraingwa, akamukopa akareeba oku omwishiki we oku aboneire, nawe akareeta nk'ogwe. Noofa kuhika nookwata eki waabona okashana naabaasa kuba akatorotwire nk'okwo omu maduuka. N'owaabo n'owaabo nibabaasa kuba babaire baakatemirwe baakanagire, hati we akatorotoora nk'okutorotoora akaveera aha muhanda, okatwara naiwe okatwara n'ebintu byawe. Hati nikwo akatorotoora. Omwana n'omusisiro wenyine n'ekitumba afa eki. Mazima okwemera okashanga nk'omwishiki nk'oriya. Hati nkobe. Nangwa hati nangwa kandi ogu nangwa ogu ogu omuntu ya ngu niwe omuntu yayikiriza akaba ariwe nahaga mutabani wangye naba atwire ekintu. Nikimanya n'okutambura mbwenu kugira bushiti. Naaba atwire ekintu mazima eki n'ekintu. Wasiiba ota sebo? Nasiiba gye amagara. Iwe garuka tureebe banza ogaruke tureebe. Amagara shi? Oyu wakunusha? Eh, ndi owakunusha. Nkaishisha. Nimbeera okwo omu ruti. Ah, omu ruti? Orasha omu ruti rero kakaata ko aho omu ruti aha. Naho ndikukora. Nyowe tinkwasha omuntu w'omu ruti rero nomara mukiza kuri hare. Riyo kumere. Yego sebo. Tutaine nshonga. Haza nawe ku wakorera ow'omu ruti. Hasha omu ruti nookorera omu ki? Ndi omunaasi nyineyo kiriniki ndikukorera. Ori omunaasi? Ahandi? Ni marungi. Ahandi oriyo? Ndiyo. Oriyo hagumire? Tihaine nshonga? Tihaine nshonga ntabwo nooreeba tihaine nshonga. Mbwenu sebo noogamba ki kandi aha bwire? Hati mbwenu ekiriho, nyowe nooreeba naaza omu myaka yaakura nondeeba. Ninkureeba. Mbwenu kwonka nyine mutabani wangye, ndaza mutabani wangye mbwenu ashomire gye, mbwenu ari gye weena aboneire. Aine amaisho harungi, aine akagino, akagino keye ninka akaawe kenyine akagino nawe ninka Maama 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 namara oti natamatama mazima reeba. Amagara gangye goona nimpurira goona gaguma nigagyenda nigagyenda nigagyenda. Muzeeyi kawaaba Kwonka kandi. kwonka mukamwana ogu hati mbwenu hati eki naayenda mbwenu nk'oku naagamba ngu mutabani wangye n'omutsigazi murungi n'omuraingwaho naakukiraho kandi hati mbwenu omukazi aba ow'akahiba aha ibega hati eki naaniinyenda. Hati iwe mazima naninkushaba naaniinyenda mbwenu ogyerize oshwege mutabani wangye obe mukamwana wangye hati ku twakuba wabaire mukamwana wangye nituba nituteebana nituba nituba nituteebana bwisha ati nanyenda nayenda naye atari mutabani wangye ninkurengyeza eizooba kari kari kandi kakye ninkurengyeza eizooba nyowe nteeba ntiine nshonga hati kandi kawagyenda hati kandi waanaka kandi waaka noogyenda iwe hati mbwenu waasharamu ki hati shi noogyenda ota omushaho noogyenda otyo Yambe nkurekire. Reka naase niiwe hati iwe noogyenda ofa ngu oya twaturi aha hamwe hati iwe noogyenda otyo mazima noogyenda otyo iwe ngambira eki waasharamu waasharamu ki mbwenu Da, da, ekigyenda ky'okutambura Mombasa, Nairobi, Mombasa, Nairobi, beitu ekyo ni Mombasa na Nairobi. Ekyo wakikuteeka Rwanda, Uganda, Rwanda, Uganda, Rwanda, Uganda. Hati hariho aza kukubona. Mutabani wangye haza naakumureetera kimwe nituza kumutwara owaitu. Abanze akireebeho, akireebe tokura ngu ogu n'omukazi. Manya hati ogu n'omu hati nk'ogu n'omukazi nobu okuba omushwire. Na mutabani waawe nobu akuteerwamu ekizibu akagira ngu yaaza kupakasa, noosigara orikumukuumira eka. Kwonka hati akagaruka yaaza kureeta kariya kantu ngu naaza kukareeta, ha! Naaza kukinga. Naaruga aha nituza kumutwara kimwe abanze aze ow'ogwo abanze areebe omwishiki ogwo. Kasita yaagira no ni naasi. N'okuba ni naasi n'okuba naasi. Hati ogwo waagira ngu aine kukurwaramu nabwo naakuheereza akajuma. Hati kariya nikakuha ki? Waarwara kariya akaishiki akareetsire omwanya gw'okugira ngu kakutambire nikakuha obutwa. Nikaba nikakuha obutwa. Ahasigara obuzimbire kimwenda. Oshusha nk'obu baaheereza ekibundiko. Hati ashwire nk'oriya naashwera oha naaza kureeta aka n'aka ngu naakateeka aha. Ogu niwe omukazi ogu. Reero ashwire ogu, reero ashwire ogu nabwo nimuraahabe naawe. Hoona mazima omwana ogu tokura ngu n'eihano. Omwana waara akantu aku yaareeta aha mazima. Mbwenu hati nk'omuka omu mazima nikatandikira nkahi kuza kuzamu? Ngu kari aha nako ngu hati kariyo nika. Aije agaruke akareete. Ogu ou naabona niwe mukazi. Omuntu ori aho Togamba. Kwonka taata noomanya ngu nooshwaza ekika kyaitu, tokumanya kugamba. Nyowe okushwaza ekika kyanyu iwe n'oha? Iwe n'oha? Beitu kwonka omwa hoona nabwo otari kifiire, otari kiragye, otari ki. Hoona aka kari ni kantu ki aku wareeta aku wooretsire aha? Ha? Akantu kari aho koona ninka akatururumya kari aha kajwaire amaisho kari kati, kandi kagyenda kari kati ngu ndabona omukazi oriyo nooreeta omukazi aha kuza kushwera aha. Mbwenu oriya hoona oriya akaaba mukamwana wangye oriya? Ha? Oriya naaba mukamwana wangye? Ka naarya omukazi wangye. Tombafu! Banza oteere omu ngaro. Teera omu ngaro manya! Teera omu ngaro. Te. Hati shi ku mba ninduga kuri kubinga ako katururume kaawe. Kurimu naaneesha naahika aharuguru aho, tinakubonera omukazi. Naakubonera omukazi, omukazi abanza yayenda kwebuzabuza kyagira n'ekishushu kirungi, kyayenda kwebuzabuza. Ekishushu mwana we kiteera ebigambo shi, naanye kiteera ekigambo eki, nkirekyera kiteera ekindi, nkirekyera kiteera eki, nkirekyera kiteera ekindi. Ebigambo byona ebi naakirekyera tibyakiteera nkakiteera nkakiteera ebigambo bingi. Ebimwe nooshusha oba byakiteera nk'omu mabega byakicwa amaraka. Kikaherera kigozire kikashekamu n'okushekamu. Ekyo kyo n'owakyefunira. Kandi ekindi eki naakikunda yaagira ngu naaruga omu ruti. Ekikworeka n'ekyambara. N'ekyambara. Naaruga okwo omu ruti okwo n'owambara. Kandi nabwo eki naakikundaho kiri gye kiine akabiri kakwera kandi n'ekinaasi. Nakwata kuteera hati na twagira ngu twarwara wareka okurwara nk'omushaija senyiga manya orukoororo nk'oku orikukira kurwara okurwara za risasi nayaka nakuheraho emibazi akuheraho ki tihaine obu turaba turwire nekinkumanya Hati noreeba nk'ogwe ekinkumanya nk'oku ari nurse nk'oku tukuba turi aha tutaine na byokurya yaaba nakuhereza ekijuma ekikukwigusa. Nakuha ekijuma ogume oyigusa kandi ekindi ekinkumanya hati twaba tushwire nurse nituba tutarifa. Nituba tutakifa kasha tukafa ota? Hati abakufa abakufa boona naarwara afa. Kandi itwe twarwara nawe nahika naturagurura. Mbwenu hati itwe nikyereka ngu naaba atarikufa. Mwana beitu ibare ryancumita. Omugongo gwena niguguma nigunshaasha. Kwiha haza kwiha haza gukatandika kunshaasha kwiha obwo orutaro. Orutaro oru? Haza omu rutaro kwiha orutaro rwa kinaana neena. Orwa kinaana neena ti orwa Museveni? Eka shi turwo ogwo nyowe mara bakaba bari nyowe Museveni nanka Kahindo Otafiire manya nanka ondiijo n'oha katureebe Faaza Basobora manya ondiijo n'oha Sebabi tukaba turi baingi na ba Tumwine tukaba turi baingi. Kwonka taatwine nk'ekishuba. Omu rutaro koryo. Nyowe nyowe ahasibwa eri isasi eri baatiire omugyenzi ogu eri Tumwine barikuza kumuteera isasi tibarariteera ngu paa! Nkainama nkagira ai! Hati eri Tumwine abugira kangye enyima takarireebire rikahika ririkwata ngu taa! Rikamuteera rikarabamu rikateera n'ondiijo na n'ondiijo nangwa rikateera abaserukare mwenda ababaire bari enyima baafa kwonka we eri Tumwine yaahona. Wakireeba? Hati aho aho to twarutandikiire tukateera embundu, tukateera embundu, embundu ekaguruka omu mwanya, embundu ekakanga ahaiguru tukateera embundu, entaro zo ababaire bariho abantu boona tukabate ekikompora tukaba tukaba tuteera abaserukare bonka, ekikompora kika ku rwaaba niteera eisasi riija ryashanga otari otari muserukare iwe rikurabaho, ryashanga otari muserukare rimuraba aha rubaju riraba ku naaba niteera nituba ngu pa! Hati ryo rigyenda rikishanga hariyo omuntu atari muserukare. Rikagyenda rikunda omuserukare, okishanga nka waariteera nk'omu katare, rikishanga atari muserukare rirabaho, rikishanga ondiijo atari muserukare rirabaho, riguma nirirabaho, nirirabaho, rironda omuserukare aha rikimureba ajwaire yunifoomu agire rimureeba rigira ngu paa! Ruhika nirumuteera omu rugumu, ayeteera nka harakaba. Ayayayay! Rikateera amasasi shana kuruga kinaana n'engahi aho niho bambingireho omwaka gwona. Noomanya eki bambingiire? Tugyenda tukaba tumazire ebiro bishatu tutakurya. Hati ku twaherize ku baatuhaire ebyokurya turya. Ku twaherize kurya, sha omu dakiika nka zingahi ngaruka ngira enjara. Hati ku naabaire ndi aho, Museveni we akaba atariho, haine ahu yaabaire yaaza kuza kuronda embundu ezindi, babugabwa baamubiikira ebitakuri. Ayayayay! Nkaguriire ekitakuri kya Museveni. Nyowe? Nkaguriire ekitakuri kya Museveni, naakirya, ku baaherize baija ngu hati ngu owaarya ekitakuri kya Museveni ngu twine kumuteera amasasi. Maama maama! Nkaba ninyikiza omu nyindo. Kwonka tinkumanya oba eryo izooba rikaba ki. Noomanya nkatandika kwikiza omu kibunu. Enyindo zangye nkabiga nk'omugisa ogureetwa hanu gwayanga gwaguma niinyikiza ife omu kibunu. Reero hati naamanya ngu naafa. Kwonka Kyozi atwire nangambira mbu oine ekisuba naanye naakakasa. Nyowe omwana okugira ekishuba nyowe? Oine nk'ekisuba. Nyowe tinkabiihaga omuntu nabwo okubiiha nyowe. Kyozi abe nangambira mbu oine ekisuba. Nyowe? Naayekakasiza. Ago goona n'amazima tihaine ekitarikuza omugongo gurya kucweka ngu tindateire rutaro. Asibwe, asibwe, noomanya ngu naaninyiza, ku naaninshuma hariya wa pasita, nk'aharuguru omu koona, naasangaho Karoori. Karoori yaanyeta yaambuuza ngu kaboyi agandi. Kwonka Mukama Yesu, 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 Yesu. Eti kaboyi amagara. Karoori, Karoori! Yangira ngu ku orahikeyo ondamukize sho. Karoli negamba mwana we? Eego. Karoli? Era yangira ngu ku orahikeyo ondamukize ndya nabo. Kwonka bashaija mwe. Yangira. Karoli Karoli shi negamba etaine omunwa Karoli nebaasa kugamba ekigambo shohori otari ngu otusuru. Era nooreeba, ekyo eki oriho nongambira yo yaakingambira. Yaagira mbu ndya nabo ninkimanya aine empaka. Ku oraamugambe ngu naaza kuhakana. Mwana wangye, mwana wangye. Obeihe ekishuba, kwonka obeihe ekishuba kiraakubaiseho. Otabeiha ekishuba kiraakwitise. Nyowe ebishuba byangye ebi mbeiha mbeiha ekishuba kirambaiseho. Eh, ogukaba nasi. Nasi nakwakira. Nyamwija. Oriyo nyamwija. Mbayi kikazi. Amagara gawe. Anyengesha. Nasi kubuze. Kandi kaniija. Konterire akasimu nagira nti tinkakureeba. Amara nonyirira. Ndimo kugyezaho. Kwonka iwe tokwereeba. Nyereeba nangwa nanye tinkabikyendera. Omuka shi wasiga bari bata? Tihaine nshonga shanima. Turi omu mazima. Haza nasigiire ebi naakunda Mukama yakureetera akatebe tubigaaniire. Kare mukazi. Habura nansi nansi noobura. Nansi ka noobura. Oriyo. Nansi noobura. Hati nyamwija kyankyenda ongambire eki wanyetera ahabw'okuba ndyabwira nasigayo abarwaire nyine kurahuka nkaza kubakoraho. Ndyabwira munonga. Hati mbwenu nansi eki naakwetera n'amakuru marungi. Ngahi ago? Ebiro 20 by'okwezi oku, mazima ndimu ninza kushwerwa. Eh, nyamwiza waakushwerwa! Mazima ka ni kirungi ekyo. Ekiro nahika aha kuhangura. Mazima Ruhanga naayebare. Ka tushabe eizooba rihike gye kurungi. Naaza kushwerwa bantu mwe. Muri abaishiki bataahi bangye mugire okugumisiriza mazima omuntu nohika okugumisiriza nohika aha kuhangura kyojo yakuntwara. Bambi kwonka murugire hare mazima reka kwiha omu g'abasheki. So hati niinyenda oije ombeeremu ebiti. Mazima nyamwija oku ori munywani wangye nimba ndiho tinkaabura. Hati nyamwija oku nakugambiire oku ndyabwira. Mazima reka ngyende nze kuraba abarwaire nituza kuba nitugaaniirira akasumi. Nansi iwe Rimana oine abarwaire baingi. Nimba ndi bize kwonka oku ori munywani wangye naagira ninteekwa kufayo nyije ndeebe eki orikunyetera. Haza mazima Nansi otakaayebwa niinyenda ogyende oyeterereze Mazima eriizooba tinkaayebwa mazima. Tinkaayebwa hurira ohuumwire. Mbwenu ngire obwesigwa bwesigye. Eizooba eryo nituza kuba turi sitede tutakagira obwoba. Kare Nansi aho nashemererwa. Mazima ndyabwira Mukama nsiibura akuhe ngyenda. omugisha. Amiina. Angyera yabwira tugyende nkushendekyereze omu kakye nkurenzye ak'eirembo. Reka ntaahe, reka ntaahe tikuraba bwire. Eh, Elisa shi. Wasiba ota shi? Nasiba gye sha n'iwe. Eh, wagamanya shi aga kyaro? Kandi amaki? Amakuru. Amakuru gaki? Aga Nyamwiza, embaga kandi tokumara no ne. Ah! Mbwenu y'embaga na hati niho nandikuruga. Obwe takanyesere? Ebiro 20 by'oku kwezi oku. Takanyesere, kanshi bakwesere? Ebiro 20 by'oku kwezi nibwo guturaza omu mbaga kubanga nanye ndi omuri ba maid. Ah! Ruhanga ashinya akantura ki? Takangambira n'okungambira. Nagyo obundi rikakye kugambira. Ryari shi? Kenda manya. Hati omuntu takugambiire kare nanda kuga shi abantu ka baine emitima ngu obwe shi ekikumuremesa kungambira niki? Shana kugira ngu muryabarirana rikakye kuhikaho eshaaha yoona. Barirana noomanyisa ki iwe? Eshaaha yoona arakuhikaho. Tinkwenda n'okubihurira kare hati. Yayangire kungambira. Hati ogwo nagatambwire aha kyaro kyona. Twine otakukimanya. Ngu kyojo arikuza kukumuteera empeta. Bagimubandure.